Shalom begulai enggau aku Pastor Mandau anak Jiram. Sehari tu aku ka mai kitai belematika jaku Tuhan ke diambi aku ari Jeremiah 10 ayat 17 ngagai ayat ke 25. Aram kitai sama macha. Ku macha kitai orang Israel kena tangkap. Ayat 17. Orang Jerusalem, kita dikelulung munsuh. Ngumpul utai kita. Tuhan deka muai kita ari menua tu. Iya deka ngeredakka kita dataika nadai siku kita agi tinggal. Tuhan udah bejaku. Ku orang Jerusalem nyabak, Naka meh pemalat kami telih. Abi telih kami nyau enda ulih suman. Kami udah ngumbai diri ulih natka utai tu. Langkau kain kami nyau rusak, tali bantir langkau kain kami udah putus. Bala anak kami udah bejalai ngagai endur bukai. Nadai agi orang tinggal nirika langkau kain ke kami baru, nadai agi orang ngantung kain tirai sida. Ku aku nyaut. Bala tuai kita nang beli. Sida nadai minta iring ari Tuhan. Nya meh kebuah sida puntan lalu bansa kita pambar pendiau. Dinga, berita bisi udah diterima, utai munyi inggar amat di menua ti di utara. Bala sedadu iya deka ngasuh mayuh nengeri di menua Judah nyadi menua puang ti alai pasun diau. Tuhan, aku nemu, nadai siku kami bisi kuasa ngatur pengidup diri. Nadai siku kami bisi kuasa atas seput diri empu. Ajar nembiak Nuan, Tuhan, tang anang kelalu kasar enggau kami. Tauka ngukum kami lebuh Nuan ringat. Enggaika kami mati. Kuingka pengeringat Nuan ngagai semua bansa ti enda nyembah Nuan, enggau ngagai orang ke nulak Nuan, laban sida udah munuh bala nembiak Nuan. Sida udah ngerusak kami abis lengis lalu ngaga menua kami nyadi tembawai. Nah, Ari jaku Tuhan tu aku ngangkatka tema ataupun jaku rambai iya nya Tuhan ngiring pejalai kitai. Pechaya meh ngagai Tuhan bisi enggau nuan saritu enggau nyentuk ke belama iya. Dalam Jeremiah 10 ayat 23 ku iya ditu terang amat madah Tuhan aku nemu ku iya nadai siku kami bisi kuasa ngatur pengidup diri. Nadai siku ke bisi kuasa atas seput diri empu. Nah, nah nadai siku kitai ke idup dalam dunya tu nadai tuju. Sigi bisi tuju magang. Semua kitai bisi bempuka sasaran, tuju, target, impian, Bisi misi kitai ka bejalai dalam Tuhan. Kitai nempuh jalai ti lurus tauka utai ti betul, jalai ke ditunjuk Tuhan ngagai kitai laban Tuhan nya ngasuh kitai nengah jalai nya. Lebuh Tuhan ngasuh kitai nengah jalai ti kedekaka Tuhan, jalai ti chara kitai idup nitihka Bup Kudus tu, ti kitai nitihka nengah jalai ke disediaka Tuhan, sudah pasti sigi gerinti Tuhan ngiring kitai dalam pejalai kitai. Masmur 107 ayat 7. Ku jaku Tuhan ditu, Iya nguluka sida nengah jalai ti lurus ngagai nengeri ti deka alai sida diau. Nah, tu Tuhan ngulu pejalai bansa orang Israel diiring Tuhan. Sida iya bejalai ari menua Ejip lebuh sida iya nyadi ulun, sida nuju ngagai tanah perjanjian nya, tanah Kanaan. Sida iya tu gambaran pejalai pengidup kitai tu ukai utai ti mudah. Pejalai kitai nya Ukai utai ti nyamai. Nurun niki penuh enggau tentangan, penuh enggau godaan, onak duri enggau panas terit matahari. Orang Israel tu tadi lebuh sida bejalai, sida datai di siti menua Mara. Nah, kitai meda. Dalam lebuh nama utai ti dituntung sida iya lebuh sida di Mara. Pemansut 15 ayat 23. Ku jaku Tuhan, Udah nya sida lalu datai ba endur siti ke dikumbai Marah. Tang ai dia pait lalu sida enda ulih ngirup ai nya. Nya kebuah endur nya dikumbai Marah. Nah, dalam sepejalai sida iya, sida iya nuntung datai ba siti endur ti kumbai Marah. Ai nya pait, pedis amat deka ditelan. Beketu meh dalam pejalai pengidup kitai penuh ona duri. Pait, pedis ditelan. Nah. Tang kitai mesti ingat Tuhan bisi enggau kitai. Dalam pemait nya. Tuhan enda nejuka kitai. Di dalam Masmur 91 ayat 13 ku iya. Nuan deka ngelunjak singa enggau ular. Singa ti mangah enggau ular ti bisa. Tu Jaminan iring Tuhan, penyertaan Tuhan ngagai aku enggau nuan sehari tu lebuh nuan bejalai nitihka pemendar Tuhan, nitihka utai ke ditulis dalam Bup Kudus tu. Anang takut bejalai dalam kebenaran. Ha. Tuhan ngiring kitai dalam Mazmur tu tadi. Ka ngelunjak singa enggau ular. Tu gambaran penyertaan Tuhan ngagai kitai. Setiap langkah kitai, pejalai kitai diwarnai penuh enggau bahaya. Penuh bahaya, penuh enggau ancaman dalam pejalai pengidup kitai tu. Kitai enda kediri. Tuhan bisi ngiring kitai, Tuhan bisi menyertai kitai. Enggau chukup rapi, chukup sempurna Tuhan kitai. Penyertaan Tuhan nya chukup sempurna. Iya peduli, Iya nyediaka utai ti digunaka kitai. Pas Pemasmur bagi 23 ayat keempat. Taja pan aku bejalai nengah darung kelemayang pemati, ku iya. Aku enda takut laban nuan bisi enggau aku. Pemalu enggau tungkat nuan ngasuh aku likun. Tu pemasmur. Taja pan kitai bejalai dalam darung kelemayang pemati, Tuhan bisi enggau. Kitai mesti ka nyaga runding kitai. Malik ngagai Tuhan. Dituju ngagai, dikuing kitai. Runding kitai mesti dikuing kitai ngagai Tuhan. Buai semua runding ti jai dalam pikir kitai. Strategi-strategi ti jai, ti kamah, ti kutur, ti ulih ngerusakka orang bukai. Kesaksian ti mai nyadi batu sandungan. Kesaksian ti nadai mai berkat. Buaika nya runding ti jai nya dalam runding kitai. Ke penuh enggau noda, enggau dosa. Enggau keinginan daging kitai nya buai tang ditukar enggai enggau utai ti manah, utai ti betul. Pelimpi 4 ayat ke-8. Ku iya, ke pengujung iya, menyadi, perundingka utai ti bendar, ti manah, ti lurus, ti tuchi, ti badas, ti nelap, ti pemadu menyana, ti tau dipuji, nya dalam Pilipi 4 ayat 8. Baka nya mega enggau utai ke disebut kitai, ucapan kitai mesti ka betul. Jaku kitai mesti ka betul. Anang bula. Kitai nya ngangkat orang, kitai nya merindang orang, ukai kitai mai kesedihan. Ukai kitai ngelabuhka orang. Ukai kitai ngerusakka orang. Episus 4 ayat 29 ku jaku Tuhan ditu iya madah, Anang mansutka jaku ti jai, tang semina nyebut jaku ti manah kena ngemansangka pengarap orang ba maya ti patut ngambika jaku nya meri berekat ngagai orang ti ninga. Meri berekat ngagai orang ti ninga. Baka nya meh sepatut iya utai dikereja kitai dalam pejalai ti. Kuingka runding kitai ngagai Tuhan ke diatu, saat tu. Kitai deka nuju ngagai janji Tuhan baka Tuhan ti ngiring umat Israel ngagai tanah perjanjian. Baka nya mega lebuh kitai diau bejalai enggau Tuhan, Tuhan deka ngiring kitai. Terima kasih Tuhan berkati kitai semua.